طويل الشوق يبقى في اغتراب. وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Puja beserta syukur mari sama-sama tanyoe panjatkan kepada kehadiran Allah Subhanahu wa Taala, nyang mana oleh Allah nyang ka geubri keu geutanyoe sehat badan, waras pikiran, sehingga lé geutanyoe ka dapat berkumpul di bak malam nyang berbahagia raya. Dan selawat berdekatkan salam mari sama-sama tanyoe po kepada Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh gobnyan nyang ka geuba lé geutanyoe dari alam jahiliyah sampoe keu alam Islamiyah, dan dari alam gelap gulita sampoe keu alam nyang terang benderang, dan dari alam kebodohan sampoe keu alam nyang penuh dengan ilmu pengetahuan. Takzim wal ikram lôn tuan kepada Abi selaku pucuk tampok pimpinan Dayah Uda beserta keluarga. Tameulakée bak Allah, beukeuh geubri keu Abi panyang umu muda raseuki. Dan takzim wal ikram lôn tuan lam kepada gurée-gurée, baik gurée malam maupun gurée uroe, dan baik gurée luwa maupun gurée dalam. Nyang mana oleh gurée-gurée nyang bandum nyang ka lheueh geupeurunoe geutanyoe bandum. Dari geutanyoe hana jeuet sampoe, jinoe lé geutanyoe ka jeuet lé geutanyoe sikrek-krek sapeue. Dan takzim wal ikram lôn tuan lam kepada juri nyang ka hadir nibak malam nyang berbahagia raya, nyang hana laén tujuan gobnyan yaitu untuk geunilai geutanyoe bandum. Dan nyang terkhusus jih takzim wal ikram lôn tuan kepada santriwan dan santriwati nyang mantong na dalam pondok pesantren Dayah Al-Huda nyoe, sehingga ka dapat berkumpul nibak malam berbahagia. Hana treb lôn dang dikeue ureuëng droe bandum, siat paleng na 10 menit lagée. Jadi, lôn peugah bacut teuntang seudeukah lôn bandum. Lé geutanyoe nyoe, udeb lam donya nyoe nyoe beu yo taseudeukah. Ladôm yo ureuëng meuseudeukah, yo geumeuseudeukah kureueng hareuta. Paleng na le seudeukah bak ribée péng, pi yo kureueng hareuta. Padahai nyoe, apabila lé geutanyoe tajok seudeukah bak ribée péng, akan teutapi geubalah lé Allah Taala leubeh daripada 2000. Karena na saboh ceurita nyoe bandum. Saboh ceurita teuntang sidroe ureuëng kaya. Lé ureuëng kaya nyoe na sidroe aneuëk nyan. Jadi, nibak masa nyan, meuninggai di gobnyan. Jadi, otomatis, óh watée ka meuninggai gobnyan, hareuta gobnyan mandum geujok keu aneuëk. Maka watée geujok hareuta keu aneuëk, lé aneuëk gobnyan nyang bunoe hana tuho, hana ba hareuta. Maka seumiké teuh aneuëk, hana ba hareuta. Maka meuseumiké teuh, maka aneuëk lé gobnyan bunoe na saboh tujuan nyan. Lé tujuan gobnyan bunoe keuneuk seutôt Allah Taala. Maka, cok teuh hareuta lé aneuëk nyan. Cok hareuta nyan mandum geuseudeukah mandum, habéh geuseudeukah hareuta. Hana tinggai peue pih, hana tinggai bak badan tu. Maka watée ka habéh geuseudeukah mandum hareuta, maka beurangkat lé gobnyan ka seutôt Allah Taala. Maka watée dalam peurjalanan seutôt Allah Taala, maka meurumpok lé peumuda nyan deungon sidroe ureuëng nyang singoh peuet keubah meuseujid. Óh watée meurumpok deungon ureuëng nyang singoh peuet keubah meuseujid nyan, maka geutanyong lé ureuëng peuet keubah meuseujid nyan, "Ho ka neujak hai peumuda?" Nyan tanyong lé ureuëng peuet keubah meuseujid nyan. Maka dah seuôt lé peumuda nyan, "Lôn jak seutôt Allah Taala." Ha, seuôt peumuda. Maka watée jaweueb lagée nyan, kheun lah lé ureuëng peuet keubah meuseujid, "Oh, paih that ureuëng. Teukeudi meurumpok deungon Allah Taala, lôn neutanyong siat." Pakon kubah meuseujid lôn nyoe, kamoe tonton ubé akan leubeh di. Ha, kamoe tonton ubé kubah meuseujid ni. Maka watèe ka geutanyong lagèe nyan, jeuet keu pemuda. Ha, maka lanjutlah perjalanan pemuda. Watèe lanjut perjalanan pemuda, meurumpoklah lom pemuda deungon saboh uleue. Nyang uleue nyoe cukôp that raya ureueng bandum, ka meujeupet di jih, diyueb kayèe ka meudibèe-dibèe thôn. Maka watèe meurumpok deungon uleue, tanyong lé uleue nyan, "Ho neujak pemuda nyoe?" Ha, jaweueb lé pemuda, "Lôn jak seutôt Allah Taala," jaweueb pemuda. "Oh, padan," kheun lé uleue. Teukeudi meurumpok deungon Allah Taala, gohlom tanyong nyan. Pakon? Di lôn ka meujeupet diyueb kayèe meudibèe-dibèe thôn. Akan teutapi han glah-glah meujeupet diyueb kayèe. Ha. Jeuet lé pemuda. Maka lanjutlah dalam perjalanan pemuda. Watèe dalam perjalanan, meurumpoklah lé pemuda deungon sibak bak rambôt. Sibak bak rambôt nyoe cukôp that raya, cukôp that raya rambôt. Dan boh rambôt nyoe cukôp that le, that jai boh nyan, tapi hana ureueng pot. Le-le, mirah-mirah, mamèh-mamèh lom. Hana ureueng pot. Sampai sangkira nyoe habéh daru, apalagi ni dayah. Jadi ni, boh kamu gula dah habéh pot. Maka, kheun lé bak rambôt, tanyong bak pemuda, "Ho neujak pemuda?" Jaweueb pemuda, "Lôn seutôt Allah Taala." "Oh, padan," kheun bak rambôt. Teukeudi meurumpok deungon Allah Taala, gohlom tanyong nyan. Pakon boh rambôt lôn nyoe nyang cukôp that le dan cukôp that mamèh, pakon hana ureueng pot? Jeuet lé pemuda, maka lanjutlah dalam perjalanan pemuda. Watèe ka ijak, ka ijak, ka ijak pemuda nyoe, trôh lam saboh uteuen. Trôh bak saboh uteuen nyan, meurumpok lé pemuda deungon sidroe ureueng tuha nyang sôk pakaian serba putéh. Maka watèe meurumpok ngon ureueng tuha nyan, tanyong lé ureueng tuha nyan, "Ho keuneuk jak pemuda?" Tanyong lé ureueng tuha nyan. Jaweueb pemuda, "Lôn seutôt Allah Taala." Jadi, itanyong pemuda nyan bak ureueng tuha nyan. Jadi, watèe tanyong, watèe teungoh tanyong, geutampa lé ureueng tuha nyan. Teuma beutôi-beutôi geutampa, teungoh mieng geutampa. Tampa, geutampa, teungoh lé geutampa. Geutampa, geutanyong na sakét, geutanyong pemuda, "Na sakét?" Jaweueb pemuda, "Sakét." Meunan cit Allah Taala. Allah Taala nyoe ibaratkan lagèe rasa sakét bunoe. Na Allah Taala. Lagèe sakét bunoe. Sakét nyan, sakét, akan tapi hana teu'oh lé tanyoe kiban hi rasa sakét nyan. Meunan cit Allah Taala. Lagèe geutanyoe keueung teungku bandum. Keunan watèe keueung, baju makanan keueung. Keueung tanyoe tapi hana teu'oh kiban hi keueung. Ubedak ubulat hana teu'oh kiban hi keueung. Beutôi, ya? Maka watèe lagèe nyan, maka peugah lé pemuda bahwa dalam perjalanan jih bunoe na kheueh meurumpok deungon sidroe peukhutbah masjid, peugah bak ureueng tuha nyan. Lé ureueng peukhutbah masjid nyan, ka meuthôn-thôn peukhutbah masjid, akan tetapi hana jiék khutbah masjid nyan. Pakon nyan bak ureueng tuha nyan? Maka jaweueb lah lé ureueng tuha nyan bahwa lé ureueng peukhutbah masjid nyan, lé gobnyan na sidroe aneuk dara nyan. Sidroe aneuk dara. Akan tapi soe mantong nyang 'oh watèe jak lamar aneuk dara nyan, han geuteurimong lé nyan lamaran nyan. Han geuteurimong lamaran. Ha. Jaweueb lé ureueng tuha. Peugah siat bak ureueng peukhutbah masjid nyan, apabila na soe mantong nyang jak lamar aneuk gobnyan nyan, yue teurimong lé lamaran nyan, barô kheueh khutbah masjid nyan di. Ya. Maka ka tajaweueb bunoe saboh pertanyaan. Maka tanyong lah lé pemuda bak ureueng tuha nyan bahwa lé jih bunoe na meurumpok lom deungon saboh uleue. Uleue nyoe cukôp brat that raya ngon lôn. Ka meujeupet di jih di, ka meudibèe-dibèe thôn di, pakon han glah-glah. Maka jaweueb lah lé pemuda, lé ureueng tuha. Peugah lé ureueng tuha bahwa dalam tuboh uleue nyan atau dalam babah uleue nyan na kheueh seunik intan atau mutiara, nyang apabila mutiara nyan diulèe lé uleue nyan barô kheueh glah daripada uleue nyan. Maka watèe ka geujaweueb lagèe nyan, ka teujaweueb lah dua boh pertanyaan. Maka lanjut lom di perjalanan lé pemuda. Ka ijak lom perjalanan. Ka silap lom dua perkara. Tanyong lah lé pemuda bahwa lé jih bunoe. Jadi, nyoe pidato kalau habéh, ya, baru lampu kuning. Agak jauh sebulan ni, kuning. Pegar-pegar. Jadi, kesimpulan aku, bahwa lé geutanyoe udép lam donya aku, taseudeukah beuleum, daya seudeukah. Lé tanyoe taseudeukah nyoe aku malahan akan geutamah lé Allah Taala singoh pahala seudeukah tanyoe. Padahai bunoe lam bak cerita nyan aku, Bak akhé-akhé nyan geubalaih lé Allah Taala awai inong geubi. Lapu apa gunai bayu. Oh, geubi leubeh daripada tata. Leubeh daripada tata gunai. Dia geupreh na keu nanti. Mahdi ke na keu. Dia geupreh ke hati-hati. Eh, habis. Asyik inoe dah. Sambung na malam lain. Kadang na kata-kata nyang salah, jeuet até, sakét até ureueng-ureueng nyang na roh-roh pok blang meukulah. Lakèe meu'ah. Lôn akhiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.